Wana hijaka tuku na ligenda munterwaraza ya kunyangunda na nyamushatete byagitereke biremante na kankonje na msemerwa tatonyuri ya tungure shubi ya sharaza na tete ya kampimba ya ruza buyiguzi hambite mireke yase nintetse mweshezo abaye huterta tongo aye namurenteze ncoko nkukura isimrine natanga na bayira yimutebizimbe bugarama na tengero barekera yateto miyenje rwonje shorire ko akanyeta je karwempo kwa kengondo tatina manze itaturahira rwekizahura ngundi nyagonje nama giconyere na rwanshe amukafwe batarebere ntangana cyacyoze na runonje bafukanira muri kitarwa kaga akambuze yayeze kamayimante na kabwanje kabwembundi yigerere bikowe na karushura kabwenshoro yasekereza rigashaza werekanaza bayimara babanyiro ari babangira yazinda bazuguna rfungera bamuzeye cyamura rambya na rwakakarinda nano akamare bakayikara rwigika rwonje yarwana izoba ryabutera amba no mwitoke mejwe yagumbo muntero nditomasho yananda bashamburi batatahembe mtindo yawe n'intiro munzira karije ubere bwonkorere no bishye atabayikiza yago ko mugabashumira na rwambende sasa nakegambe nturi nkirenge nyabyoma kadumira gabasinda gataha cyanyuze arabayini kanwa ko bushuko murengo wempo hanke twamweme kombagambe betekera taramina kanshije cyo mukaba yawe itekebero na rwankandi alibana yamuse ngomba kadingo tweshere na rwabinda rofuko kawe wengo ndishungene n'umukunda Pantoro no mataguriza na rwakabambo kagatimba yasharahanda na rwacyashara bagarwa kagwinone nasamagisa n'icumuye cyangwa ndungu yasiyamo mbarera amashogonje abanyantuzi yabagungerera gasobonera ribimbe wishe karga akigana rwacyashama na rwabasonga rwagarwa barera amashuke n'impira abatona karwenzwa ko buyonje yazahura barweshera kagando bajyambaniye tunda na sasa semagaru mu Rwanda na Karungu Rwanaba bampaniye ko murgada wikaze na rwajyama kartoma na kamatonde bakatangira na bateri mu kinyarwanda y'inunura babinda wakanshoze yacuruza amarinda na kakayanga kashenye y'amarukuru na karkinga rwari rwo karwengo na tomba iruza ndemo nyabundi bafungira ko makaye cyamara na babinda tuwanja shemtenya na zamayenje na bika Entezo murembo gwarno matungantemu ekandika kumuyanga entezo murembo gwarno na sharaza yipanchizo kwa bwanja na nyabkanda kenchoko gatatu ekandika kumuyanga zawanda twenkwe nyamera za kuri gwejegerereza magizo mugabasi mukigangongo ekandika kumuyanga zagatengere kamashuko no murebe cyabasasira cyagengo zabumbatere yabwondo bajyakembera kiyenzoka ekandika kumuyanga kumbagara mu bari bwagebu kigatero rwebunda rwamakamarungira kaya karongo kaya sige yakaiza ntoro rwatruzo rwanya ekandika kumuyanga Sashingeba n'abataguruza bamutuguruza wengero rwa rubituzo kamera y'umugomo kozakishangasha amahiti cyane ngo wekwegerere rwagangunga ekandika fanye zakusingo rwakengo mu wishingaza inshinge rwebrabo rwa rwengenzi yegenda mu bwoko na katuguzo rwintwiga keko ngoro kuyashungana n'ikirere ekandika kumuyanga sanga ikazumurebe rwa bwondo rwa cyarwa mu byamabare keshwaga garwa izibona rwenganza ekandika kumuyanga zagatara narage mkindo ya rhonye wo mu rwumuzungu rwandayaye ekandika kumuyanga urukiko rw'abarutinge zaribengane zasharuza zarga kushika katuko murangi yatamba na tete ekandika kumuyanga katana nirakariya yinda yarwa kakantangira nane yakakangura kagarisha ko mu rwisimbo rwa rwentuka kashengeba nkakabetsimbe karongo ncyacyaringe cyasha cyagamba yakaiza ntoro na cyamutira karongo ekandika kumuyanga yatsindro muturundo twakagonji cyagamba yategenagirira begongorera rwentwiga basha baranga ngo nyamayisho y'ibirunga bya musase cyamutoma bari garwe ekandika kumuyanga Mutana kayuza ntoro karwa muzebushe y'ingunda kananda turwa muri vishyamna rwa kanyamurara hamba amashuga karongo fungira tagaje ekandika kumuyanga kubangaza kubwa kuyakaiza ntoro kota rushwara cyatata hagwanye rumindo gwire rwo ekandika yawe kumuyanga y'Rwanda kakweze fungira itatira gena aganya gukika kwere binamira nakakangura ka funzo murebe rwanga itona kakangura kagarisha cyashugire famasho ya tombore yo mushata kwakaranga kaburebe yampumwe kangana ekandika kumuyanga wanabi urura rwagara bahinda rwimcyo rwanyanya kondagiranya na yampumwe songera nagagura gene sezo muyingano katungende yawe yashingende bwagaza rwabo yakakungeze kwezira nazo mugende ku kigatera ekandika cyane kumuyanga wansaka kaza ngumba sheto mwabu tambana kabashoga wira kagakunsina wacyanyoza kakangura ntangara ekandika nani kumuyanga batone rwimcyo rwanya gungigenene ngoroje mu ndaza magiza tanko amashoga asharaza kishebire na kumwira karuri yatunga kandoro na byakono katungende amashoga yatangira garurira na bunama na wibiriga jwara na busani ekandika kumuyanga cyashangira bekidara cyarwe nkosho utaze mutama abanyanzi yayoze yadoro na rumuri na kundo rwa rumzi umugongo go kundo cenga ekandika kumuyanga shasha zaza
ngiza ndiye cunda kwigura ryagangerenge Gatungende munawe. yaba yatondira karyange yanduza umuntu ngo akagashana kagagarye n'indirisi zo ryatamba na tetege rwito n'umutunga kagarama cyabakaze hangwire na riyose Rekande kagumu. cyashemba gangungana nyonga wakasape fumba terwangwa ngungana kodo wari abasho cyagamba yatura gumu Rekande kagumu. yaje wacho chukura bashwera ngo mimikire cy'abakamena cyentanga siyamano Rwanda rw'etu bigazabugeme ko nakatatembo muze marakagarirye muragigirize na rigenda mwene kanyonza Rekande kagumu. acyasasa rwo kunyamurera ndibegere kwema yanga gutereka gumba bacyabakame ngwego mana cyagamba yakungukabongo kanganga akamwiteka bodinga yafundo na nanga akagitona ko bushubo mwene kirenge Gatungende munawe. ngeke yisana fundura umurembo wa kaganga